Indak lamak palatak ni, baa HP ko. Neh, cubo lah den telepon, neh, ma HP ko. Nomor yang Anda tuju sedang. Itu nomor rumah, cubo nomor kawan ni, kok lai ado lah. Eh, indak lah ado nomor kawan ni, cubo caliak kalua lo, kok lai ado kawan di lua, ko lah. Mantau ko nyo ado di lua, nak. Tu dah tu, cubo tanyo lu. Tolong, Pak, Bang, batang ang ta. Tahu dah, ado min apo ya? Dia payah bana jo ang ta, tolong batanyo, sajo dapek dah ang datang. Ya, dah tahu dah ni mah, Bang, apo tu dah, Tek. Min apo ya? Payah bana itu, ya, maya lah, dan payah cubo kamari dulu, ah. Eh, caliak tu, Bang, ni, ado samba ka, ado nasi ka. Eh. Alhamdulillah, lai ado samba saketek. Eh, basi lo samba ko, bacaro lo ko. Ado nasi dah nak makan ni, garam ah. Eh, nasi alun masak, ya Allah, hamba ko pai kama ko, ya Allah. Ya, lapa tu, kama lah hamba ko, pagi-pagi lah malalai. Manga kalua tu dah, samba alun yo masak ni, belo. Elah, dak kira kita anak teh kana, anak makan, aduh. Eh, tali kalua tu, ah. Ni kama anak den pulang ko tigo hari ndak pulang-pulang. Di telepon kawan ndak ado nan maangkek doh, ndak sakik di kapalo lah anak, lah pakai ko kahidupan kini. Kama lah ka dicari, antah makan, antah indaknyo, antah di ma rimbuinyo, ndak tahu, sampai kini ndak juo pulang. Ndak takao dek pikia takah iko bana parasaian iduik. Ado, ado, Tek. Pagi, Tek, manuang pagi ko. Ado kana, Tek. Banyak ka manuang, Adang. Tigo hari anak ndak pulang, Adang. Sia ndak pulang? Anak tahu tigo hari HP ndak pulang, Adang. Ah, jalinyo ka laki, ka laki tu padian sae, mangalo lo manuangan. Aja mangecek urang ka itu, lek ka laki padusi samo anak ko adonyo, lek. Lah tigo hari ndak pulang, ode ko kini, lek, gara-gara covid lah baliak ko kini, antah lai makan, antah indak, Adang. Di ma inyo kini ndak barado, ndak tahu, Adang. Ndak lo kau pikia, Dang. Eh, mande, ya, alo ka dipikia, jaleh anak ka laki dipikia lah, gai. Ka dipikia, baa mantu, jaleh anak ka laki di padian sae, nyo. Ado ndak samo pikiran jo ang doh, nan kato iko pikiran anak ka laki padusi samo, Dang. Amus. Padusi se ka dipikia, Dang. Ka laki dipikia juo nyo. Eh, kok laki tu mah bebaskan saja, ndak buliah nyo malala, bebaskan saja inyo pai main kama-kama inyo. Ndak ado den bebas. Kok waktunyo pulang, pulang lah beko mah. Ado doh bebas. Yalah, yalah nampai lu, tak apo-apo, pikia tagih je lah, anak kaki tu sae, tak apo-apo, nampai lu. Ko Alpi nelpon ah. Yo. Mang, Pai. Oh, tadi amang nyari ang tu ah. Panjang amang nyari ang ah. Mau satangah kilo lah amang nyari ang ah. Yo, ayolah, ko ado dagiang ka amang ko yo, ang kalua ciek lu ah. Ayolah, ang kalua lu. Ayolah. Ama pagi lah malala, mah, samba alun masak dah. Tak ada panik lagi lah, Bang. Dah tak apa panik. Dah 3 hari Bang tak pulang, ai. Eh, ko Alpi, ko Alpi nelpon dia. Halo. Lebih, ko mang ah. Tamang taraso jaleh, mang pagi, mang, ko mang ah. Halo, Pe. Di ma, Pe? Bang nan telepon. Ang di, ang di, ang. Kawan, Pe. Ah, kawan nan telepon ndak lo, nyangkik lo. Ah, bilo di ma ko? Ayo, bilo ang pulang, pulang ko lah. Ah, lah, Kel, lapar pulang, Kel. Ah, nyo bang, Kel, lah, sabar, Kel, pala cowok, Kel. Lah, dok, Kel, lah, dok, Kel.